Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen d timlilit d yinebgi. Tinebgit-nneɣ n wass-agi s wazal-is d xalti Newwara At Uberqay. Snubegteɣ-tt-id beddemma, imi d tamedyazt d taḥeddadt n wawal, i wakken ad ɣ-d-tawi tajmilt ɣef Ɛliluc. Ɛliluc d yiwen umdan ɣas ulac-it gar-aneɣ, maca nettader-it-id, imi ayen d-yeǧǧa, leqdic iqeddec ɣef taddart, d lmuḥal neɣ d awezɣi ad t-nettu. Azul fell-am a xalti Newwara. Azul, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi-m, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im a xalti Newwara. Aniwa-t Ɛliluc di taddart Iwaqquren a xalti Newwara? Ɛliluc deg wasmi d-yekker ur yesɛi ara, ur yettzuxxu, ur yettkebbir ɣef lɛebd amecṭuḥ wala ɣef umeqqran. Yettqadar akk imdanen. Yettqadar akk imdanen, arrac imecṭaḥ sseqdacen-t, heddren-as, ttqeṣṣiren yid-s, ssexṣaren-as akka yakk, ur ttmuqul ara ɣur-sen, ma ssexṣaren neɣ neɛna, ur yezmir ara deg wasmi d-yekker d Ɛliluc, zemreɣ ad m-d-iniɣ ulac tamtilt-is akk di taddart. Leɛmer yeɣɣenza albaɛḍ, neɣ albaɛḍ. Ur ikers anyir-is, ur yettnaɣ d leɛbad, ma thedreḍ-as awal, ur t-yettarra ara meqqar am ixṣer. Jamais, jamais, Ɛli ad m-d-iniɣ. Yettqadar meẓẓi meqqer. Ay, ulac tamtilt-is. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ncallah nessawaḍ-as ṛṛeḥma ass-agi. Ṛṛeḥma. D acu-tt ihi tejmilt i ɣ-d-theggaḍ ass-agi, xalti Newwara, i wannect-agi neɣ? Heggaɣ-as-d tajmilt d ayen ixdem, mačči nekk i d-yennan, mačči d axeddim-is i t-id-yennan. D axeddim-is i t-id-yennan, xedmeɣ-as tajmilt, am akken ḥkiɣ-d d acu yexdem. Aha ziɣ a xalti Newwara ad nsel. Nniɣ-as rriɣ tajmilt i Ɛli, deg umezruy uriɣ isem-is. Ay ucbiḥ deg Iwaqquren ur yeččuḥ i tezmert-is. Yetteddu deg yiḍ deg wass, yefka leɛtab i ṛṛuḥ-is. Ama meẓẓi ama meqqer, iḥseb-iten akk d atmaten-is. Amkan-is deg lǧennet, ad iǧǧ lehna i wexxam-is. Idles n Meɛṭub Lwennas yerra-yas tijmilin-is. Yeḥzen wexxam n tzimit, wara yilin d awansi-s. Yeǧǧa arrac deg iɣerbazen, fell-asen yeggar tiɣri-s. Yeǧǧa-d amkan-is d ilem, ur nettaf lmetl-is. Tiwi-t lmut taxeddaɛt, teḥzen irkel taddart-is. Tiwi-t lmut taxeddaɛt, Ɛli zeddig umkan-is. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Newwara, tajmilt s wazal-is. Nessawaḍ-as ṛṛeḥma d ṛṛeḥma yakk i widak i yemmuten. Am akken i d-nniɣ, yella yiwen, yella ulac-it, yella wayeḍ ulac-it, yella. Ɛliluc d yiwen ulac-it ass-agi gar-aneɣ, meɛna akken d-tenna xalti Newwara, leqdic i d-yeǧǧa di taddart, yettɛawan meẓẓi meqqer, yettqadar akkit imdanen, ad d-mmeslayen fell-as. Nessaram tiwwura n lǧennet ad ldint i wakken ad yeẓẓel dinna i lebda. Tanemmirt-im a xalti Newwara, imi tqebleḍ leɛraḍa-nni, ur ẓriɣ ara ma yella tesɛiḍ kra n wawal akka ad t-id-ternuḍ neɣ? Tanemmirt, tanemmirt akk i wigi i ɣ-d-ittḥessisen, ncallah ad sen-neɛǧeb akk. Tura, isefra llan mačči d yiwen neɣ d sin neɣ tlata i yellan. Ad neqqar kan kra kra d aya. Ncallah a xalti Newwara, imi d tamedyazt akka s wazal-im, nuɣ tanumi nettawi-kem-id u mazal ma ɣezzif leɛmer, ncallah ad d-nettemlili. Ncallah, melmi sɛiɣ lweqt, siwel-iyi-d ad d-ruḥeɣ. Ṣaḥḥit mliḥ mliḥ, teɣzi leɛmer-im a xalti Newwara, d leɛmer n warraw-im, ncallah. Ma teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, tabunim ɣer YouTube Tamaziɣt Musawi. Tanemmirt-nwen.